Ani video katalo joton lam sugo joton sari kaham kai taisa noraba kok sai sai sala ma phai ka gai sini tripura hingkai je samung hamia je samung sitara mono hingkai sini borok hingkai surungo hingkai buini dofani borok hingkai je samung kaham omno surungo omni bagai kuchu kai thango buini dofani borok hingkai sini borok hingkai je samung omno ta khai di hinai je se phunok omno se surungo hingkai mia usakango se je tiasar khainai bo bini burui busa burui mano hinoi bithi charoi buthalo bini busano hingkai tabok taisa phaijaka susi tara debon ma hinoi bo tabok bini busano kobong bai sinoi buthaloi parokha kisa bo kisa samung mane bui bai kisa tongmo hamia tongphong hingkai omo bo nogo je bini busano kobong bai sinoi buthal parokha omo bahai nijini busano bahai kobong rok sinoi bahai buthalma kahino kisapano maya kere burui bot sucitara dema bahai nijini busa ongni bamai tikhale mane omno bahai se asuk maya kere asuk buthalmaka jung nungoi jung suci media rogo Facebook rogo joto jaga nungoi mano mane bare hasti se oma haike ongoi tongo hingke tabuk tirpura se oma hayo tongsi tabuk hingke asuk nijini busano kobong sinoi buruka nung nijini sula bai jesepano ongdi hingke nijini busano lai ongo 5 mas ni busa kulinin lai nungo ma haike buthana nangya bole asuk maya kere bo mutai ba jonma khai holka suci tara debo mano oma hai boro rongno hingke chung da pura sasti dina nango phasi dina nango oma hai boro rongno din se sini boro hingke saya samung je saya samung khainai je samung sitara omono hingke sini boro hingke surungo kama sasinai tabo hingke surung jalai oma haike se busano buthajalai tongsio tabo hingke surung jalai